Амал күні қазағым көрседі, көрсе бұл көненің желседі. Жасын құтты болсын деп, ақ ниетпен адал қол берседі. Көрседі көңілдер жібісін деп, көрседі тасысын ырысын деп, көрседі көк мұзды жылысын деп, көрседі оң болсын ырысын деп, көрседі қайғы мұң кетіруге, көрседі қайтадан жетілуге. Алтай қыстан арған жанын демеп, көрседі бел буып бекінуге. Ағайынды араздық іретеді, ауыз біршілік ынтымақ үгітеме. Ескі жылда қатқан мұз қалған сызды, көріскен күн көңілмен жібітеді. Бұзуға бұл дәстүрді еш баталмайды, тірбенде тып тыныш жаталмайды. Арыс алды ынтымақ бірлік қой деп, абыз шалдар алыстан мақалдайды. Қайнама елді қаратқан аузына, қарттарыма қарсы тіл қаталмайды. Құшақ тасып көрісіп қуанышпен ауыл үйдің арасын сапарлайды. Ешкім бұл күн ежелгі ерегесін, ескі кегін қоздырып ақалмайды. Өткен жылдың өкпесін өкінішін жаңа жылға арқалап апармайды. Татыр төбе бөлініп таң мен нұрға, бас бостандық беріліп заң мен қолға. 14-інде наурыздың от жағылып, ошақ басы толады әнмен жорға. Айғайлап жан жаққа жаршы бармақ, алтай қыстың азабын аршып алмақ. Алты бақан құрылып айнала жаз, алты қырдан асады ән шағанда. Қарой мен қас беғыл құрыйды деп, арамзалар алыстан ұлыйды деп, айтушеді шалдарым амал күні Самарқанның көк тасы жібейді деп. Кеңпейілдер кекшілді жаратпайтын, киелуге кесірді жолатпайтын, осы күні ормандай қалың елдің отауыны бақ кеп қонақтайтын, алатаң мен медет қып, азандалла, отанына бақ тілер озанданда. Уақыттың теңелгенін білдіретін ұзын сары салынар қазандарға. Көрсейік ендеше, ей адамдар, көңіл шіркін сілкінсін, көпе бұзып.